arasarache musuma bingahe hadi Bujumbura arazamuka tumutumishe arazamuka ziri iwacu turavuga ngo ahandi muri no myaka ibiri ishize
wogira ngo turi muri siporo wabishize muri wewe muntu tabishize wogira ngo siporo makaya sikaha ndichimu nibica ariko arakatu aweka bakora ko kusungurwa mweka basungurwa gatoya ko kujya tusungurwa gatoya tugenda haza umurwayi hariya muri wacu gasoko arace musuma kandi ngahe hari Bujumbura arazamuka tumutumishe arazamuka ziri iwacu turavuga ngo ahari muri no myaka 2 ishize turavuga ngo abantu bamenyereye ko umurwayi abantu bazashamburiya cyane bagakora amafungo bagakora ibintu bitandukanye icyo tudasiga gusa turaka gukora amafungo kuko ni principe imwe mu ngingo sigize amasengesho ni nkingi y'amasengesho cyane turagize turavuga ngo bagenda igisirimba tumuzunguruke inshuro 1000 tuzunguruke kuri 1000 inshuro 1000 tuzunguruke turamuzunguruka inshuro 1000 cyane umuntu yazabakaza agahusha akaja akanagingo yamara gushika akayoba karambarana gusa batangiye turi banga twahuse turi babiri hahuse abantu babiri cyane twatangije urugenzi twese ariko tuzaruruka hari abadafite ihambaye urugenzi hari abadafite be n'ijambo ry'urugenzi haleluya bakurikiye abandi kuko umurindi gusa rimba kuko ishokere cy'abapantekote
bakurikiye abandi kubicokeye. Haleluya. Twatere gukoreramo giza ariko abantu benshi tubagaragaciro bakaguranye n'inyungu zabo ibyo bashaka. Amen. Wakaguranye n'inyungu zabo ibyo wari ukeneye byari bikurajishe cyangwa uzagushutse wumva ko ari byo ugomba uyu munsi niko tuzagenza. Amen. Iyo utagaburiye agakiza kari muri wewe, iyo utagaburiye umwuka wera uri muri wewe, arananuka agaseka kamere ikazamuka gushaka gufungwasha bazasigara bavuga bakavuga wewe ufite kontage mu ntoki. Salomoni wari umugabo utazosaba ntiyamuga kuboneka ni kujambo ryambwiye umeze nka Salomoni. Yari afite ibiraro n'ibiraro by'amafarashi n'ingamiya n'intama n'inka n'ibindi abafisi ariko takintu birengeze tubwira ko yigeze kubira akaba ngo azagahita absimura urutugu usange yaje